Timor-Leste no provínsia Hunan, Xina, estabelese kooperasaun iha área jeosiénsia no rekursus minerais. Autoridade Nasionál Minerais no Institutu Jeosiénsia Timor-Leste iha kinta ne'e asina memorandu entendimentu ho Geological Bureau husi provínsia Hunan, Repúblika Populár Xina, hodi hametin kooperasaun iha área jeosiénsia no dezenvolvimentu setór mineiru. Akordu ne'e sei fó dalan ba kolaborasaun téknika entre instituisaun rua, liuhusi troka peritu no tékniku sira, partilla koñesimentu sientífiku no dezenvolve hamutuk estudu jeolójiku no jestaun rekursus minerais. Hanesan ita-boot sira akompaña no hatene katak Hunan, provínsia Hunan ne'e sai hanesan sira bolu sister city hamutuk ho ita-nia munisípiu Manatuto. Entaun, vizita Exelénsia Primeiru-Ministru ninian ba iha provínsia Hunan iha tinan kotuk, iha konkordánsia balun ne'ebé ke halo ona entre ita-nia líder sira. Entaun, iha parte balun maka atu halo kooperasaun ka kolaborasaun iha parte jeosiénsia no mós dezenvolvimentu minerais ninian. Entaun, ohin, Institutu Tékniku rua ne'e, husi Hunan Bureau of Geology, hamutuk ho ita-nian, ita selebra akordu ida ho hanoin katak parte rua ne'e, nasaun rua, husi instituisaun rua ne'e bele servisu hamutuk iha área jeolojia ninian, i no mós área dezenvolvimentu setór mineiru ninian. Ba oin ita sei implementa buat saida maka parte rua aseita ona, ita sei troka, karik ita sei haruka ita-nia pesoál sira, ita-nia tékniku sira, jeólogu sira, para atu ba Xina aprende iha ne'ebá. I sira mós sei tenta para atu mai aprende iha ita-nia rai. Liuliu kona-ba oinsá ita-nia setór mineiru ne'e ita jere hanusá. Prezidente IJTL, Job Brites dos Santos hateten, tékniku sira ne'ebé atu partisipa iha programa interkámbiu depende ba planu servisu ne'ebé parte rua sei prepara hamutuk. Sobre atu haruka tékniku sira ba Xina, ne'e, ou seja, depende ba ita-nia planu, ita-nia konkordánsia ho Geological Bureau of Hunan Province ne'e. Ne'ebé ita labele deside númeru ezatu agora, maibé ita sei prepara ita-nia ekipa téknika sira hodi ba estuda iha Hunan, i Hunan mós sei prepara nia ekipa téknika sira hodi mai servisu i troka ideia, troka koñesimentu iha instituisaun rua ne'e, ANM ho IJTL. Geological Bureau husi provínsia Hunan ne'ebé estabelese desde tinan 1953 iha esperiénsia kle'an iha área jeosiénsia no iha teknolojia avansadu sira ne'ebé bele fó benefísiu ba Timor-Leste. Teknolojia sira ne'ebé sei sai parte husi kooperasaun ne'e mak utilizasaun sistema informasaun jeográfika no teknolojia seluk atu halo peskiza rekursus minerais, identifika bee rai okos no suporta estudu jeolójiku ba dezenvolvimentu sustentável Timor-Leste. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.